U slap wa jur deilang wa ka lyer dang pteiñ ki nei wan ka eriong Remal heiwa ha ka 29 tarik da chah ktah chibun ki kam ki bru nadooh i lai i wan hadooh i khih i kreh. Hei step da kdur wei da bood wan so u slap wa ka lyer wa jur, iwa da wanrah yei ur khyndaw i pat ki diñ ha sarok, i chlai ki um ki wah, i pat ki chrot bor diñ wa kiwi. Kini da wanrah ki yei thut hei kreh hei rep wa kamjooh i lai i wan. Chooh chooh ki bor district ka West Jaintia Hills da pynbna kiwa ki khynnah skur ye ki wow liwan noh cha yung, wei da sakhi ya ki khynnah wa liwan chiteiñ sngi hapyrdi u slap wa ka lyer wa jur. Hadien ini da pynmih ya ka hukum wow khang ki skur wa ki college ha ka 30 tarik hapoh ka district. Da em leh i chlai um ha East wa ha West Jaintia Hills kam ha Wah Leiteiñ, ka Wah Myntdu wa kiwi. I ur khyndaw da jia i leh mar pyrchah ka stock ka PHE wa em ha Chah Tyngit nei ur i khyndaw na u surok Jowai Bypass wa dang chna thymme. Da sakhi leh wa pat ki diñ ha kylleiñ ki thaw kam ha Tpep Pale, Mukyrdup, Pamrakmai, ha yung kreh kam ka Soil and Water Conservation Jowai, heiwa kawi ka jeep da chah ban ko. Kawi ka kari kamai da chah ban ko ha u chrot bording ha Jowai Shillong Tourist Stand, neitæ i pat ki diñ ha Sohkymphor wa kiwi ki thaw. I wan ka lyer wow slap wa jur da pynbor i leh ya kiwa boon ki dukan wow man kiwa khang chiteiñ sngi. Neitæ da em leh i thut ha i rukom sam bording kamjooh ki mobile network. Em kari am, ha kari sa ra tok, ta i. Ta tu. Problem. Hei, ini ne. Problem. Hei, ini. Hei, ini.